Kararaganti Kararuada Wencesla Mariano, Esmenia Mariano, Arturo Mariano, Presentación Mariano, Kenny Violeta Cabollo. Ti panangidaulo kada tayo, ti panagdaton ken panagyaman dagiti kakabsat tayo, manipod iti sisa Santo Niño. Tumakder tayo. Dahil ito'y di
At nga aldaw kada ka matatao, gaputayat mo, ken parabor mo, agyaman kami ka. O Diyos nga mo, daytoy ti aldaw, na inaramid mo, nagkasagadaw kada ka matatao, gaputayat mo, ken parabor mo, agyaman kami ka. O Diyos nga mo, balikan kami, palagyaman mi kanapili, daytoy balikan kami, palagyaman mi kanapili, daytoy daytoy ti aldaw nga gaputayat mo, ken parabor mo, agyaman kami ka. Ako'y di balikan kami, palagyaman mi kanapili, Daytoy limiwen ikan kami, panagyaman mi tanapili. Daytoy limi. Itinagad di Ama, ken ti Anak, ken di Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamit ken ka. Kakabsat iti daytoy panangrambak tayo ti piyesta ni Apo Santo Niño. Iraman tayo pa nga ikararagan dagiti kakabsat tayo, the Mr. and Mrs. Antonio and Merna Bahia, the Mr. and Mrs. Edsel and Joyce Olep, ni Alicia Mullins, ni Jed and Benita Olep, ni Gordon ken Luis Bruce, ni Jonathan Gabay ni ken ti pamilyana, kastamot ni Pinky Bartolome Biag ken ti pamilyana. Kakabsat ti panangrambak tayo ken ni Apo Santo Niño, bigbigan tayo nga nagdalyasat iti biag na akas maysa nga ubing, pangipakita iti kinapakumbaba, mangipakita ti panagtudyo, awaten tayo mat iti puso, iti pagtaengan as ipupudno, tapno, maawagan tayo nga naan-anay a pamilya ti Diyos. Tapno nga rod maikaritay ang makirano, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkon pesarak, iti Diyos sa manakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika, Kristo mga
sika. Kristo mga sika. Kristo mga sika. Mga sika. Apo mga sika. Apo mga sika, mga sika. When na po mga sika. Ti Diyos ti kangat. Ket dito'y daga kapya kadagiti tatawa na imbag ti panagnaknak kemda ibunan nagdaka itanok daka pagruk babanda ka, daydayawen daka, agyaman kam ken kagapo iti, naindaklan na dayag mo, gloria iti Diyos. Lugbog tungana, Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, gloria iti Diyos, gloria iti Diyos. Kasyan na kami, sika mangikat kadagiti basbasol ti lobo, awatem dagito'y arararaw mi, sika si tutugaw, iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami, yantangay siksikaw Apo Hesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika ti kangatuan ititimpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Gloria iti Diyos, gloria iti Diyos. Ti kangatuan Amen. Kumararag tayo. O Diyos, isamay mo kadkadakam tinapaypay so apanagraem ken Apo Jesus, uray agparang akas nakurapay amaladaga,
Ipaay mo kuma ang mabigbig mi ti kaadda ni Kristo nga anak mo iti amin a tao, agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kadi, tapno addaan kam ti kananakem, akas maysa nga ubing. Iti kasta makapudno met ti puso mi, nga umannugot to iti turay ni Kristo, kat maragpat minto dagiti gungguna nga inkarim kadagiti napakumbaba. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Dagiti tattao ang nagna iti kasipngetan, nakita da ti lawag, ang nagpayduma ti ranyag. Nagnaedday ti daga, dagiti anniniwan, ngem ita, agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda o apo, inyeg mo ti raguda. Gapoy ti naramid mo, agragsakda akas iti panagragsak dagiti agan-ani, wenno agbibingay kadagiti sinamsamda. Winayawayaam iday ti nakaadipenanda. Inikat mo ti pangor anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek iti nasyon. Anang idadanes ken nangirurumen kadagiti tattaum. Akas iti panang parmek mo iti armada ti Midian idi ununana. Mapuuran to ti amin a sapatos ken dagiti dara-dara a pagan-anay dagiti soldado a rimmaot. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. Adda ubing a lalaki a naited kadatayo. Ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to itim nasirib a mamagbaga. Manakabalin a Diyos. Agnanayon nga Ama. Ari ti kapya. Bumileg to a bumileg iti naarian a panakabalin na. Addan tulat ta kapya ti pagarian na. Isunto ti sumukat ken ni Ari David a mangituray. Ibatay nanto ti turay na, iti kinapudno ken kinalinteg. Manipod ita, ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy, ti Apo a manakabalin amin. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, iti Diyos. Dagiti tattao ti amin adiso, nakita da ti panangisalakan ti Diyos tayo. Dagiti tattao iti amin adiso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Kantaan nyo ti Apo, iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw ngay naramid na. Nagunod na ti balaygi, babaen ti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Dagiti tattao ti amin adiso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Inwaragawag ti Apo, iti panagbalaygi na. Impakaam muna kadagiti pagilian, ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti Karina, kadagiti Israelita. Nalagip na ti Asi, ken kinapudno na kadakwada. Dagiti tattao iti amin adiso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Nakita dagiti tattao, iti amin adiso, ti panagbalaygi ti Diyos tayo. Idir iyo da kayo amin adaga, ti pagdaydayaw yu iti Apo. Itanok yu kadagiti kanta, ken diri ti rag-o. Nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Agar pa kayo nga agkanta, amang idaydayaw iti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo ti rag-o, iti sango ti Apo nga ari. Anaggayan dagiti trompeta, ken ti tangguyob. Dagiti tattao iti amin adiso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Hesukristo. Iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo,
benendisyonan na tayo iti amin nga na espirituan asagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili ni tayon ti Diyos nga agbalin ako kuana babaen ken Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti sangwanan na. Pagbalinin na tayo nga anak na. Dayto iti pagayatan ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos, gapu iti nagloryaan a parabor na. Gapu iti inted na kada tayo asagot, nga day ti dongdongwen na nga anak. Gapu iti daytoy manipod idi, nadamag ko ti pamatiyo ti Apo a Jesus. Ken ti ayatyo kadagiti amin at tattao ti Diyos. Diyak nagsardeng nga agyaman iti Diyos, gapu kada kayo. Malagip kayo kadagiti amin nakararag ko. Kiti daw-dawat ko iti Diyos, ni Apo tayo Heso Kristo, iti nagloryaan nga ama, ngeted na kada kayo ti Espiritu, ama magsirib ken mangiparangarang ti Diyos, kada kayo, tapno mamuan nyo ti Diyos. Idaw-dawat ko amaluktan ko dagiti pampanunot yu, tapno makita yu ti lawag na, tapno mamuan nyo tinamnama, anangayaban na kada kayo. Iti kinabak ng dagiti nakaskas daw a bindesyon nga intarina kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Iti Diyos nga po tayo, Alleluia, minag Alleluia. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Tinawen ang mapandag iti naganak ken Jesus ijay Jerusalem iti piesta ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus iti 12 ket 2 napanda na ki piesta akas kadawyanda. Idi nalpasen ti piesta ket agaw awid dan. Nagbati ni Jesus ijay Jerusalem adi ammo dagiti naganak ken kuana. Maysa nga aldaw dan anagnag na ket impagarup da anakikuyog ti ubing iti bunggoy da. Idi madlaw da nga awan, napanda sinapol kadagiti kakabagyan ken ammuda. Agsipod tadida masarakan, nagsublida ijay Jerusalem, tapno sa pulenda. Iti maikatlo nga aldaw, nasarakan da ni Jesus ijay templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo. Agdingdingeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaaw amin anakangeg ken kuana gapo iti sirib na ken kadagiti sungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko kinunani inana. Apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kasta unay ti danag mi ken ni amam nga agberbirok ken ka. Apay aya binerbirok dak insungbat ni Jesus.
Diyo kadi ammo ang masapol nga addaak iti balay ni amak, ngem di da naawatan ti imbagana kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada ang nagawid sadyay Nazaret. Ijay Nazaret, ket sadyay nagbalin ang natulnog nga anak. Sinalimet-metan amin dagitoy ni inana iti puso na. Dimmakkel ni Jesus iti bagiken sirib, ket immadadda ti pannakaayayo ken kuana ti Dios ken dagiti tattao. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kunatay man ti tunggal maysa, it is good that you are here. Padayawan tayo, let us acknowledge our visitors. All the way, I heard, all the way from Mayantok, Tarlac. Ayan na dagiti taga Mayantok, Apo. Taga Mayantok, Tarlac. Palakpakan tayo man ida. Ado dagiti sa baling Ili, Santa Cruz, of course, adda, palakpakan tayo man. Dagitoy nga daduma taga ano? Ay awan. Hantay nga padayawan ti kaadda dagiti taga Abrata talaga nga tagadtoydan. Recognize tayo nagiti taga Banggad, kapamilya tayo dan ken dagiti naggaputi daduma nga luglugar. Welcome Apo niya. Nasaya at adda kayo mapadayawan ti Salcedo ken ti parokya nga adda kayo. Now you know Salcedo. Umayon to sublian nga kitaan ta madama. Tipan nakapapintas na numakita yo ka makulkuluranan, kababay mo ka naka-make up kaya kanayon nga umay makimisa, make upan tayo mo, no, agbabagay kayo niya. Ngayon to kitaan no malpas amin, amazing ko na yun ton. The work of God ko natay tulat ta aminan niya. Santo Niño, tatatila rambakan tayo, Santo Niño, piyesta ni Santo Niño ni Obing nga Jesus. Iti universal calendar tayo, handang unuren dito'y laeng Pilipinas, ti primary nga mangramrambak, ti piyesta ti Santo Niño. Dagiti iti Spain, Spanish, dagiti daduma, Holy Childhood, kunadangam, haan nga kaslakan niya tayo, ti panangrambak tayo ti Santo Niño, datayo ket napigsa. No mapangka kada kita false world countries, Amerika kada Canada, no dagpias-piesta Santo Niño, ti mangiyon introduce dagiti Pilipino. No dagag Aguinaldo Mases, ti mangiyon introduce Pilipino. Kitaan nyo ti bilag na. Kada tayo nga ti Pilipinas, rambakan tayo, nakanayonen, iti liturgical calendar tayo, nga ti umuna nga Domingo, iti kadawyan a tiyempo, rambakan tayo, ti piesta ni Santo Niño. Kasano nga nakastrict ti Santo Niño dito'y Pilipinas? Nga mo sumungbat, Apo Jesus, kasano ka nakastrict dito'y Pilipinas? Di mat? March 16, 15, 20. Ang malagaya, maging ko na ambo yung malagarod. Di mat, di simanglad ni Magellan, ijay Mactan, di Cebu, iniyawat na, dayjay ladawan ni Santo Niño nga agingga na tatad dayjay pailaeng. Sino nang yawatan na? Ay Apo diyo pay amumat. Natibidad ko long. Raha humabon, han? Idi nagbunyagan, nagbalin nga Queen Juana. Idi nagbunyagan, nagbalinan nga Queen Juana. Kay dinayawat data, kaslahan mga nabigbig di dyan ang yawatan na, han nga napanpansin. Idi 1565, 16th century di dyan, 1521 na iyawat, 1565, I think, 60 to 65, nalukatandan. Na iproklamadang the same day inyawat ni Magellan agingga natatad di Cebu so mapangka di Cebu kindaga tay nakapadasin nga nakipiesta jay oribuyaen nyo hangka makapagnati kaado ti tao isalsala dani Santo Niño. Isu nga tatan nagbalin mo ti ada ti Santo Papa sino nga papa da malagip ti papal bull na insurat na nga maysa nga
maiganwat nga debosyon dito'y Pilipinas, iso dayta Santo Niño. Apay nga da Santo Niño? Apay nga masapol nga da Santo Niño? Imay ni Apo Jesus. Bigbigan tayo, makita tayo di jay logic na no apay nga da daytoy. Tano makakit tayo tiladawan ka, agab-abay ni Santo Niño kini Nazareno. Ala kakaasim at maas-asyan ni Santo Niño kini manong na nga agaw-awit iti cross. Manong na niya. Uwan ka no. Kitaan tayo aji biyag na. Kas ano ngamin, ni Apo Jesus, the word became flesh, ti sao, tim, mao. Babaan ken ni Apo Jesus. Kano mabalbal nabigbigan tayo nga ti sao timmao haan nga inigganan ti duwa nga anghel di ima na dang intupakdakan niya tayo libag dadtan ni Jesus. Haan nga mabalin. Iso nga, dadagi tayo daddo mga kakabsat tayo, I love you, Jesus, my Savior. Yes, you are my only Jesus, my Savior. Who is Jesus? Is just God. Ayan na ni Jesus, is just God. Nga rod, God, nga man niya tinakaaramidan na, surutan tayo, ano nga imay. Kakas ano nga imay dito'y lubong. Since the beginning, after idi nagbasulun ti tao na ipaltiingan, adan to aganak nga berhen kunada. Isunto ti mangisalakan ti lubungan. Kas ano pa nakaaramid na ni Maria, lagi pun tayo idi Christmas, ni Maria, balasitang nga ubing, napanti anghel ken kuana. Kanya ti kunana, hey Mary! Kunana, di anghel. Di mo na di dating anghel, lalaki, babae. Ano man amo ti pamati yawn. Katikisam yawn. Di lalaki, di anghel, babae. Gabriel ka name ka messenger of God dayjay. Awang garod ti inyanaganan sex status na ta spirit. Pure spirit ngam nagparang nga nagsinan tao. Awan at lalaki wan no babae kakunana, hey Mary. Amo magsikog kanto. Agsikog kanto. You will conceive a child. How can this be since I do not know a man? Haan nga datayo tinangputputar nga berhen niya po Santa Maria. Haan nga datayo ti mangis istorya nga nagparang ti anghel ken kuana. Sigon di jay istoryada nga nakapadas. Insurat tay laeng iti Biblia. Kakunana da ti anghel agsikog kanto. Kasano nga maaramid kamay sa akmot nga berhen. Ti Espiritu Santo sa linungan na kanto. Kasano nga maaramid kanya, kunana ka, malagip mo ni Elizabeth nga, kasinsin mo nga Lopez, bakbakatanan agkubkubon pulan, haanan nga agrigla si ka, masikugan, ay apo kasano kata, nakasarukod nga masikog. Masikugan, bakit una yan? 75 nan. More or less 75 nan. Ala kano kasta, maaramid kumakanya, akas sinaom. Haan tayo mo questionaran the virginity, ta iso na nga mismo nang ibaga nga awan padas na. Ang helmet tinangibaga, awan sa bahan nga tao tinangibaga, nga agsikog to, sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Maalayo di logic na? Tano mamati tayo kini Apo Jesus, from annunciation to resurrection, nagdalan ni Apo Jesus. Naisikog, edi ko naganak, nagkanta tayo, joy to the world, the Lord has come, is come, is come, is scammer kay garod, mangutang. Kanagkanta tayo ta na iyanak. Kagapotan na iyanak. Haan tayo ang alabsan DJ biyag na. Nga kas ubing. Iso ti on-onoran tayo, abigbigan tayo. The old Jesus, gilakay nga Jesus. Kini Apo Jesus nga ubing. The same God. To nature. Adalatadwa nga naturana. Diyos ken tao. Kiso nga kasmay sa nga ubing. Bigbigan tayo Kaya dito'y parokya, ayan na kita sa kristanan. Dito'y parokya, inlungalong, nga jiladawan niya po Santo Niño nga ubing, kas maladaga, isirek tayo, ipasyar tayo, ijay balbalay.
Inaramid mo dagiti daduma, nagipasyar da. Napanda mo dagiti sa Kristan, wow, nagkyot nga kitaan, apanda idanon ni Apo Jesus, isirrek da ijay balbalay. Damagat dagiti daduma nga gimong, apaya nga nalpasyon, hamapay narugyan, Father. Apaya, or-orayon mi nga malpas da ijay banger. Ay, Apo kinton mauray yung malpas da, kibarbasan to na po sa mapusan to ninyo, ati kalakainan. Apay nga awan ladawan nyo, hami magamin nga practice. Ala, hanyo nga agkurang aji pamati, no tila pampanunutom ka, panakayanak na, intuman no simanan, intuman no ka, di pa nagdalyasat na kasmay sa nga ubing. Kaidanon ijay balbalay. Kaya, adya mo naggapgapwag ang parokya, kar aramidin mi mat apaya, no sumrag ni Apo Jesus, ipantayo ijay ti balbalay, anya ti maaramid. Ijay ka, markaan pa'y dijay ti, namakit-kita yo. Thank you. Namakit-kita yo ijay, markaan da, ti tatakuma 2025 niya. 20 plus C plus M plus B plus 25. Into no 2026, masukatan tuman da jayan. Sumrek ni Apo Jesus, anya ti bagbagana di jay. Nga apa yang anya ti meaning na, duat interpretasyon na. Anya ti umuna, 20 ni Kaspar, Melchor, ken Baltasar, 3 kings, 2025, imay dapi masyar ditoy, balay. Taadda ni Apo Santo Niño. Isungarod nga, apay awan da kitay agkarkaruling nga lalakay kada babakutan, ubing sa mutatan niya. Agkarkaruling di ayan bi idi ka lalakay babakut, agpasyar dati daddo mga barbarangay, anya ti kantada day jay, danto para gitara, dagitay mo idaddo mga lalakay tumutan kada akulait, adam isiyasat dagamin jelikod isudan tonti para sala, anya ti kantada, nagmayat diya kan kanta idi nga mangmangeg, nagaddo nga lalakay kada babakut, o bagkak sa dedaya, ito'y kan ti batog na, nininyo amaladaga, hanga nagmayat nga denggan, ngari tayo dito'y daga, ijay ti batog di bagkak, taadda di balay ni Apo Santo Niño. Isungarod nga CMB, ngam tinamay-mayat nga interpretasyon na diya, iti Latin ko na jay CMB 2020 CMB, Christus Mansionem Bendicat. Anya ti kaya nga sa undi jay, may Christ bless this house. Bendisyonan ko man ni Kristo daytoy abalay. Dayjay ti meaning na, iso nga no sumrek kayo kadagiti balbalay dito yung addakas jay na, no inserek da ni Santo Niño, simrek ni Santo Niño di jay. Kano berbero kanyo ti pudpud no nga kinagasat ti pamilya, pastreken nyo ni Santo Niño. Uray kasi kata kinagasat mo, ti pampanunutom ka, gumatang ka dati porsilas nga, pandalaklukwan ka da kayo, naalilaw kayo mo ti 250, namati ka mo. Lakano, ni Santo Niño datayo magamin dito yung Salcedo ka apaw, di tayo mo't amo nga pastrikan ni Santo Niño, mo ti magkayat tayo nga sumarak nga inaldaw ka tubay tao. Di yung kayat nga pastrikan ni Santo Niño. Into na yan, bendisyonan na dito nga balay. Kasi marak, kada ito nga tawon na, dito nga tawon na nga kasmay sa nga ubing, complete one tayo nga min. Hantay nga labsan, na iyanak, hindi kon kasmay sa nga ubingan, dumakdakkel ton, kaslanto dagito yan, nagaramid mo dagiti agar-aramid, iti na duma-duma nga ladawan ti Santo Niño, at danto Santo Niño nga bumbero, at danto Santo Niño nga police, at da Santo Niño nga number 16 ti basketball na patrimonyo, at dapay da may isa ka Santo Niño di Baria, dati nakaawit ti bagyan ng ti Baria. Nagasgasat ka no. Di makilan. Into na malpas Santo Niño, hantay nga amo ti biyag ni Apo Jesus. Intinukan public ministry na nang isursuro. Ladawan namanan. Kalpasan nga nang isuro, maparigatan. Iso da jayan, Nazareno agawitan ti cross. Into na natayan, nagbalinan di ladawan nan, krusipiho. Nakalansan iti cross. Kalpasan nga mailansa iti cross, anyan to dayayan, Santo Inchero. Nakalungunan, han? Oh! Hindi kasama mauawatan. Nakalungunan. Kalpasan ti manong nga aldaw, anya tiladawan tayo ni Apo Jesus, nagungaran, han? Kano mangala ka tiladawam,
nga cross mo, mangala ka ti Nazarenom, complete po Santo Niño, di ubing, day takastoy kadakkelan, agtaaderen, naka-agisursuron, anya ti itsura ng agisursuron, nakaawit ti krusen, nakahang ijay krusen, natayan, baybayan yun, di ladawan na nga natay, ta ito'y lata simbaan ta, kababay mo nagyan, ijay balayo, ijay katedral, jibigan, di ladawan, ijay kakaasi, tapaya dagitay pilgrims, at dagamin paglukatan na dyan ti sakada, apandakudkuden, mangala da dyan ti sakana, pakyutiksan mento manan, apandan tumangkudkudenan, marunrunot di sakana, taapaya, hanya ka mo, dagiti pamati, taga-salsidon sa dagiti pagkulam dan sa kanaw. Hana nga dahi jay, iso nga, intunukuan guyudan, intunukuan makalkalbon, agayawid da di jay, gasat ka no, haamat nga kas jay, nga mangtakaw ka ta, buok mo tabulto ta paggasat mo. Di Santo Inchero, intunukuan tiladawan na nagungaran, dahi jay ti ni Apo Jesus, haan tayo ang adda kurang na jay pamati nga, mamati ka kini Apo Jesus nga nataenganan nga agisursuron, kidi ubing ham mga pinati, kalakumanda kayo. At the guest of honor yo. At ako mag-guest yo nga agsaritahan. Anya ti umunang ibasa di jay sakbay nga agsao. Go, anya ibasa na? I-introduce na jay speaker haan? Anya ti umuna nang ibaga. Our speaker for today is no other than Father Rafa Abaya, anak da, Andres Ken Aurora, nagbasa jay. Kasi mo ni Apo Jesus Tihiro tay tata ni Apo Jesus. Anak da. Dayjay ti pakaabakan dagiti dadduma. Taapaya handa bigbigan di kinaubing na, therefore handa bigbigan ti inana. Datayo ti very rich, most complete religion. Dayjay ti pangabakan tayo. Tamanipod ma-i-announce, annunciation, aging gana ti resurrection, kompleto tay amin. Isuda adda labsan da taapaya adda masapol nga idinayda takagura damot ni inana. Naggapuan na ni Apo Jesus kadakwada. Jak ammo no naggapuan da. Kaday jay nga rutata, katata ni Apo Santo Niño, iti practice tayo, no mauawatan tayo. Nagiti dadduman damay lamang mauawatan. Isungarod nga pastor ken iji pagtaengan. From the very start of the year, di pa nang rugi iti tawen, Pastor Kem ni Apo Santo Niño, dayta ti pudpudno gasat. Dayta ti pudpudno ragsak. Api ti pampanunutan nyo nga kinagasat ka ti agbalin kayo nga baknang. Api ti panagkunayo dagiti da kayo sa bagay siyak mula marigrigat sa da kayo nga baba nang nga talod ta. Api dagiti na baba nang kompleto di biyagdan na ragsaken. Ada dun sa apay paka-stressan dengam da tayo. Ada dun sa apay pakarikutan dengam da tayo. Tinsama mo yung nga naragsak nga nagasat ka, daytay adda permanent job na, uwan mabalin. Nga maan nga umanay nga iso ti ragsakin pa gasat mo. Napaabroad ko madagaji anak kon Apo, naragsak ka na malas, mayat mo't Apo ka inya nga rodan, madmadi ka gayam, apaya, didak mo pauitan na, dadak ka na mula ko mo pinagbasan. Anya ti kinaragsak nga minudaduma, ti pagibasbasaran tayo, dagiti material things sa ni kwa itilubong, iso ti pampanunutan tayo, nga mangtud ti gasat kin kinaragsak, iji pagtaengan tayo, iji balay tayo, kada tayo, nung nudaduma, agkam kamali tayo. Tipudpud nung nga kinaragsak, no makastrik ni Apo Santo Niño, ni Apo Jesus, iji unag ti pagtaengan nyo. Wan ngagpeso di ladawan na akas may nga ubing, simbolik la di jay. Hanyo nga makita ni Apo Jesus nga magmagnad ta nga nakapamper saan? Ada nakakita kanya yaon? Nakakita yun ni Apo Jesus kanina nakapampers, makipispis bam ka dagita ubeng, halar kung kunana. Nakita yaw? Simbolik laengan aday jaladawan na, even the Pope kakisen na pay, taapaya simbol nga mangipakita jaladawan na. Ngam tipudpud no nga panang pastrek ni Apo Jesus, the Spirit of Jesus, ti Espiritu ni Apo Jesus, no simrek eji balay tayo, dayta tipudpud no nga gasat ken kinaragsak tayo. Anya ti Espiritu na, idaton nyo di altaryo,
No, da altaryo. Kung kunak nga ro di may nga nagmisa aktatay ka, gabot ta karpentero ka, naglaing kayo nga agaramid ti lamisaan nga pagsyatan. Ngam no ti altar pulos ma. Di kay pa maiyaramidan. Kanayon yung nga rinabi nga idaton. Kano adda ni altar mo? Adda ni Apo Jesus ijay. Anya ti espiritu na nga adda jay. Umuna, niya sa Apo Santo ninyo, no na idaton simrek iji balay mo, ari ti kinapakom. Di espiritu na iso ti ibiyag mo. Kano dahi nga pagtaengan, agari ti kinapakom baba, haan nga naggasat. Kati karkararag mo ko, Apo, mayat ko mati apit miti tabako tata. Wanang agin inulbod kay magkin bakit mo agtintin ng sit kayo mat, gasat nga ron, uri ka kasano kadakkel na apit yo. Aglinlin namang kayo mat, ngam naadda kinapakumbaba, haan nga naragragsak. Ni Apo Santo ninyo nga sumrag, balay tayo, ari ti kapya. Uri ka sanikwa tayo amin nga sanikwa, no nagwaramot ti pamilya. Uray kat ko tayo amin nga maibaga tayo nga aging makita tayo. No di pamilya ka mga agurnos ta, di mo makastrik ni Apo Jesus itibiyag tayo. Naragsak nga ta. Ayat, ari ti ayat. Dinanon na tayo dahi ta a Diyos, babaan kin ni Apo Jesus. Iso ti ipastrikan tayo di balay tayo. Kano di unag ti pagtaengan kaawan ti ayat. Oray ka milyon-milyon sa bibingay kayo ko milyon-milyon tatawid yo kada amin yo. No awan ti ayat yo unag ti pamilya yo, ayan na nga rod. Iso nga ti puro nga paggapwan ti kinagasat, kinaragsak no makastrek ni umuna aken ni Apo Santo ninyo ni Apo Jesus iti unag ti pagtaengan tayo. No maibiyag tayo, iti puso tayo, isugarod nga, kunak awatin nyo ni Apo Jesus, iyaunag ti pagtaengan nyo. No naawat yun ni Apo Jesus, ibiyag yo ni Apo Jesus, iti unag ti pagtaengan nyo. Ken iti irwaryo. No naibiyag yun ni Apo Jesus, unag ti pagtaengan nyo, iburay yo, iranod yo. Iranod yo ti kapya, iranod yo ti kinapakumbaba, iranod yo ti ayat, ta iso ti kasapulan ti lubong. Iso tapno maawatan tayo ati dagiti araramidan tayo aping addatay manen ti Santo Niño, tapno mapantay to manen, public ministry to manen. Tuno kasimanan to manen, rambakan tayo tuman ti ipapataynan. Katatal ka ti karambakan tayo ti hari ti kinapakumbaba kas may nga ubing, nanumo nga imay. Ari ti ayat, gapo ti idadating na kanya tayo, dinanon na tayo. Ari ti kapya, tapay nagkapya na nga rod ti langit kendaga. Pinagtipon na ti langit kendaga, babaan ti panakayanak na. Pinagkapya na, initid na ti kapya ti lubong. Namayat nga rin jay pagsasauta yung imbaga ti may nga na si Rib, anya ti kunana, it is good if you have penny in your pocket, kunana. But it is better if you have Jesus in your heart. Mayamot not da kwarta, not da barya dita, da dollar dita bulsam, ngam na may mayat not da ni Apo Jesus dita pusom. Katatatapyasta na, apay nga hanggang agragsak, dagiti parokya Apo kadagitay bisita, agay ayam to dagiti ubing ag programa da. Kadagiti ubing basically handa pay mauawatan at ibagbagatay ditoy ubing dagarod. Ngam di panangirom tayo nga adda ditoy maimula di panunot na nalakan tulaengen nga nayunan ti adal maipapanti pamati kadakwada. Isu nga agragragsak da, but the Spirit tiragsak dagito nga ubing, hanla nga makita iti sala, hanla nga makita iti ayam da, kadagiti awawaten da nga premyo da, pagyamanan tayo dagiti kakabsat nga timulong, taado ti day nagpatulod ti tulong para laeng dayta nga programa, ngam ti ayan ti pudpud no nga ragsak, uray da kayo nga naganakin bisita, hanlaeng nga di programa. Tatatapyasta ni Santo Niño, ti pudpud no nga ragsak, no talaga nga nakastrik di tapusom ni Santo Niño, kumpleton ti biag mo. No, adda ni Apo Jesus di tapusom, kumpleton ti ragsak mo. Dahil ti pudpud no nga ragsak tayo, awan sa pulen tayo. Ngam nusulsulatan tayo pala ti ragsak tayo, anya dagiti pangsulat tayo, sanikwa, outside look, anya pa day pangsulat tayo, material things, honor, diploma,
position. No, di pala pang sulsulat mo, ti ragsak ti biyag mo, haampay nakastrict totally ni Apo Jesus iti biyag mo. Kano maawat tayo ni Apo Santo ninyo, umuna pastrikan iti balay, pastrikan iti puso, ibiyag mo, iburay mo. Ni Apo Santo ninyo nga ubing nga inosente nga nagyan ditoy, na pinpintas no makita da iti puso, dagiti Kristiyano. Ala tatatapyas na ka naragsak tayo, makipagragsak tayo. Uray si ka, agragsak ka, apaya, no naawat mo ni Apo Jesus, si kati karagsakan, awan sa pulamon. Ipadoyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, Ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymaysa nga Apo ano Jesucristo. Bugbugtong nga anak ti Dios, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso a Dios. Naianak saan a naparswa. Diyos sa kasmatlaang iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog a naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamit ang nailansa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto at patingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti Iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay ko mararag ken Apo tayo nga Jesus, iso nga nagbalin a maysa nga ubing. Tapno pagbalinen na tayo nga anak ti Ama, ket kuna tayo, Apo awisem dagiti ubing nga umayken ka. Apo awisem dagiti ubing nga umayken ka. Tapno nasayaat ti panagkikinaawatan dagiti naganak ken anak da. Iti kasta maiturong dagiti anak nga agbiag a nasingpet a Kristiyano ken natakneng a makipagili. Dawaten mi ken ka Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umayken ka. Tapno dagiti agasawa asaan a napagasatan iti anak, agtalekda iti masakbayan, ket agtalinaed ti ragsakda, ken agbiagda a nabunga iti sabali awagas. Dawaten mi ken ka Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umayken ka. Tapno agbiag tayo as isisinged iti Dios, iti kinapakumbaba ni Apo Jesus, ken may karitayo met a makiranod iti gloria na. Dawaten mi ken ka Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umayken ka. Tapno agbiag tayo as ipapakumbaba ken si tatalek iti pagayatan ti Dios, iti panagbiag tayo ket silulukat a kanayon ti puso ken panunot tayo, iti pangiturungan na kada tayo. Dawaten mi ken ka Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umayken ka. Tapno iti daytoy a panangrambak tayo ti piyesta ni Santo Niño, maliwliwa dagiti napukawan iti anak, ket ipaay ti Apo ti ayat ken bendisyon na kadakwada. Dawaten mi ken ka Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umayken ka. Agulimek tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo, apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada.
Dawatin mi kan ka, Apo. Apo, awisem dagiti ubing nga umay kan ka. Apo mi Yesu Kristo, imay ka kada kami, iti kinapakumbaba, iti maysa nga ubing. Denggem dagiti dawat mi, ket iturong na kami iti pagarian, pagipagturayam, iti timpuyog ti Ama, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti inggana. Inadyusan ngayat mo. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na.
O Diyos nga amami iti naragsak a puso ken ti sibibiyag a pammati, rambakan mi ita ti misteryo ti panagbiag ni Apo Jesus akas ubing. Babaan dagitoy adaton, ipaay mo kadi, ta makapudno kami, iti panagdaydayaw mi iti anak mo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo. Agiyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. Pudno nay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo nasantuhan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Ta iso gapo ti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka kinayat na tinagpakumbaba pinaianak iti berhen nga ina. Ket babaen ti panagtutuok na, inispal na kami iti patay nga awan tungpal na. Ket babaen ti panagungar na, imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, ti langit kandaga napnoda, iti pakaidaydayyawa, sana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Husana, Husana, Husana iti kangatwan, Sana, Husana, Husana iti kangatwan. Pudno na Apo abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paimo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inakamin salakan, manubuti sa ngalubungan, inakamin
amin salakan, manubuti sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay tibiyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anayusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanamat ipanagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kamto kinainggasata na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayaw kan ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Intay umararaw iti ama katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mami sa dilangi, madaydayaw tinagan mo, dumteng kumati pagarya, matungpal kumati nakem mo, ditoy dagakas sa dilangi. Item kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem. Dagiti basbasul mi kasmet kuma, iti pamakawan mi kadagiti met na kabasul kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugo, iti sulisog iti salakan naka iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Taku
Sukwami titura ti panakabali kendayang ti agnanayon na di tuag sarday. O Apo mi Hesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol miti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba nga addaan puso, kas kini napakumbaba nga ubing, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa.
Makipaset ka, di akitakit, ited mo, tiyempo, ken bagim no kasapulan, no awan ka kabsat, awan met maramidan, di mi kabaelan, sayang banog mi kalugaran. Sayang banog mi kalugaran. Kumararag tayo. Apo kalpasan ti pan nakataroon mi itinasanton nga Eukaristya, ipaay mo kadi, tababaan ti panulong ti anak mo nga impas nga ni Berhen Maria, kan kanayon laeng at ipagayatam ti berberoken mi, ket iti panagado dagiti tawen mi, umadado kumamet ti kinamanakem, ken ti grasya kada kami iti kasta, maawatan mi ket aramiden mi dagiti banbanag a makaayayo ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo kakabsat, tentay buyaen ti iparangkada tayo, dagiti anak tayo, dagiti altar servers. Fasten your seatbelt.
Kalpasan ti na Santuan Amisa, may ituloy ti programa ti Children's Festival dagitoy nga ubing. Da kayo nga adda ditoy no kayat yo ti makiprograma. Mayat latamet, maawis kayo. Ngam baka kurang jilinuto mi agawid kay nga dadduman niya. Napakananda kay amin kas ano pa'y datan. Langang maawis kayo apo no. Ada program da kalpasan da ito yung nasanto na misa ado dagiti activities da. Pagyamanan tayo dagitay na ayat nga mangiburburay ti tulong kin ayat da para ti programa ti parokya kadagiti kasapulan ti parokya handa kayat nga ibaga tinagnaganda ng mga ganda tatang agundaway kin adda ditoy dagiti dadduma. Tumakder tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Agtamed tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos kat aywanan na kayo. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo kat kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos tirupa na kada kayo kat ited na kada kayo ti kapya na. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumabaket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo. Nembagabigat tayo amin Apo.